Premier jour. La Reine du Ciel dans le royaume de la divine volonté. Le premier pas de la divine volonté dans la conception immaculée de la Mère Céleste. L'âme à la Reine Immaculée. Ô Mère très douce, me voici prosternée devant vous. C'est aujourd'hui le premier jour du mois de mai qui vous est consacré, et tous vos enfants veulent vous offrir leurs petites fleurs en témoignage de leur affection et vous implorer de leur accorder votre amour. Je vous vois descendre de la patrie céleste accompagnés des chœurs des anges pour recevoir les magnifiques roses, les humbles violettes, les chastes lys de vos enfants, et vous leur accordez en retour vos sourires d'amour, vos remerciements et vos bénédictions. Puis, pressant les dons de vos enfants sur votre cœur maternel, vous les emportez au ciel pour les chérir comme autant de gages et de guirlandes que vous leur réservez jusqu'à l'instant de leur mort. Mère céleste, au milieu d'un si grand nombre de vos enfants, moi qui en suis la plus petite et la plus indigente, je veux grimper sur vos genoux maternels pour vous apporter chaque jour, non pas des roses, mais un soleil. Mais vous devez, mère, aider votre enfant en lui donnant vos leçons du ciel, en lui apprenant à former ces divins soleils et lui permettre ainsi de vous rendre le plus bel hommage et le plus pur amour. Chère mère, vous avez compris les désirs de votre enfant. Je veux que vous m'appreniez à vivre dans la divine volonté et transformant mes actes et mon être tout entier dans la divine volonté en suivant vos enseignements. J'apporterai chaque jour dans votre giron maternel tous mes actes changés en soleil. Leçon de la Reine du Ciel. Bienheureux enfant, ta prière a blessé mon cœur maternel en me faisant descendre du ciel, et me voilà déjà aux côtés de mon enfant pour lui donner toutes mes leçons du ciel. Regarde-moi, cher enfant, des milliers d'anges m'entourent, tous dans l'attente révérentielle de m'entendre parler de ce divin fiat dont je possède, mieux que personne, la source. Je connais ses admirables secrets, ses joies infinies, son bonheur indescriptible et son incalculable valeur. Entendre mon enfant m'appeler parce qu'elle veut recevoir mes leçons sur la divine volonté est pour moi l'événement le plus heureux, la joie la plus pure. Si tu veux écouter mes leçons, je me considérerai heureuse d'être ta mère. Oh, combien je désire avoir une enfant qui veuille vivre tout entière dans la divine volonté. Dis-moi, ô mon enfant, vas-tu me rendre heureuse? Veux-tu placer ton cœur, ta volonté, tout ton être dans mes mains maternelles, afin de pouvoir te préparer, te disposer, te fortifier et te vider de toutes choses pour que tu puisses te remplir tout entière de la lumière de la divine volonté et que je forme ainsi en toi sa vie divine? Repose alors ta tête sur le cœur de ta Mère céleste. Sois attentive et écoute-moi pour que mes sublimes leçons puissent te résoudre à ne plus jamais faire ta propre volonté, mais toujours celle de Dieu. Mon enfant, écoute-moi. C'est mon cœur maternel qui t'aime tant et veut se répandre en toi. Sache que tu es ici inscrite dans mon cœur et que je t'aime comme ma propre enfant. J'ai cependant une douleur dans le cœur, parce que je ne te vois pas semblable à ta mère. Mais sais-tu ce qui nous rend dissemblables? Hélas,
C'est ta volonté qui t'enlève la fraîcheur de la grâce, la beauté qui en amour ton Créateur, la force qui conquiert et résiste à tout, l'amour qui consume toute chose. Bref, ce n'est pas la volonté qui anime ta céleste mère. Sache que je ne connaissais ma volonté humaine que pour la sacrifier en hommage à mon Créateur. Ma vie était tout entière de divine volonté. Dès le premier instant de ma conception, je fus formée, réchauffée et placée dans sa lumière, qui par sa puissance purifia ma semence humaine, de sorte que je fus conçue sans la tache originelle. Par conséquent, si ma conception fut sans tache et glorieuse, au point d'être l'honneur de la famille divine, c'est parce que le fiat omnipotent a couvert ma semence et que j'étais conçue pure et sainte. Si la divine volonté, mieux qu'une tendre mère, n'avait pas couvert ma semence pour briser les effets du péché originel, j'aurais connu le triste sort des autres créatures conçues avec le péché originel. Ainsi, la cause première fut avant tout la divine volonté. C'est à elle que reviennent l'honneur, la gloire et la reconnaissance de ma conception sans la tâche originelle. À présent, enfant de mon cœur, écoute ta mère. Mets de côté ta volonté humaine. Préfère mourir plutôt que de lui concéder un seul acte de vie. Ta mère céleste aurait préféré mourir des milliers et des milliers de fois plutôt que de commettre un seul acte de sa propre volonté. Ne veux-tu pas m'imiter? Ah, si tu veux sacrifier ta volonté en l'honneur de ton Créateur, la divine volonté fera son premier pas dans ton âme, et tu te sentiras entouré d'une aura céleste, purifiée et réchauffée pour voir que sont anéantis les germes de tes passions. Tu te verras faire les premiers pas dans le royaume de la divine volonté. Par conséquent, sois attentive. Si tu veux m'être fidèle et m'écouter, je te guiderai, je te conduirai par la main vers les joies infinies du divin fiat. Je te protégerai sous mon manteau bleu, et tu seras mon honneur, ma gloire et ma victoire. L'âme. Vierge immaculée, prenez-moi sur vos genoux maternels et soyez pour moi une mère. De vos saintes mains, prenez possession de ma volonté, purifiez-la, formez-la, réchauffez-la du toucher de vos doigts maternels, et apprenez-moi à ne plus vivre que de la divine volonté. Petite fleur. Aujourd'hui, pour m'honorer, dès le matin et en toutes tes actions, tu placeras ta volonté dans mes mains en me disant « Mère, offrez vous-même le sacrifice de ma volonté à mon Créateur. » Exclamation. Mère, enfermez la divine volonté dans mon âme afin qu'elle y occupe la première place et établisse son trône et sa demeure.